pane. Ricorda la maestra della terza elementare, lascia stare. Non è un farinace o tascabile, ti pare. Rasta fari lo usano con tutte quelle spille e foglie strane. Poi c'è anche chi non sa cos'è. Tasca pane, tracollano di libri volte sotto l'acquazzone. C'è chi vuole usarlo come ombrello steso sopra il cappuccione. Metti pure, ci fosse un giornale, cosa mai potrebbe fare? Parlerebbe di fornaio attualità. Tasca pane, universitario non è mica lucettario. Tasca vino, così con il pane si potrebbe accompagnare. Tasca pane, è semplicemente un giornale bimestrale. Poi c'è sempre chi non sa cos'è. La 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 na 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 na
na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na